Nyob zoo ib tsoom niam txiv neej tsa sawv daws. Xws li yog tus dej no yog ib tug dej uas muaj ntses coob tshaj plaws li. Nej ntsia li no hauv mas yuav tsis muaj ntses na, tab sis mas muab rub rau nej saib, yog ib tug dej uas ntses coob tshaj plaws li. Caw nej soj qab saib thiab mus saib ze ze tau. Cov ntses no yog cov ntses uas loj thiab txiv qab kawg nkaus na, tab sis mas nyob rau lub zos no ces lawv tsis pub rau noj na. Pom tiam sis mas pom tsis tshua khav na. Ntses mas coob tiag tiag no. Hais mas thiaj tseem txawj hais lus. Hais hais mas zoo nkaus. Nws muaj txhua rho tus kwj deg no, koj saib hauv tej no lawv ntxeev dawb vog rau no. Ntses coob tshaj plaws. Lawv twb tsis pub daj no tus dej no na. Pas tas Nplog hais na. Ces loo pem ab nyees npaum daib. Pheej cia haib kis thiab nyeem, tus nom no, tus nom tab sis muab cov no lub siab lub ntsws ua tsis noj nqaij ntses lawm mas txhawj txhawj kawg nkaus na, lub zos no tsis noj nqaij ntses na. Lub zos no ces lawv cov los thab npas tuaj muab ua siab ua ntsws tsis noj ntses tas lawm. Ua ntses dub no ntxim qab tshaj. Muaj li os, yeej muaj li os. No puag nram tej nrad, yus mus ua liaj tej tshaib tshaib plab no, ib ob tug noj thiaj tau tab sis mas cas lawv tsis noj li. Thiaj tseem txi coob los, has thiaj tseem hais tias tsis nyob no xwb los, ces pob txwv tsis laib yus li. Kuj nyob saum teb chaws no xwb na, hais mas, nyob teb chaws sab kawg nkaus hab. Txiv pej xeem los kuj mus ua teb lug lwm puas zog, kuj nyob lub zog no mas khwv tag tag na, khwv mas tsis tau noj na. Ntses mas txawj coob tag tag. Ua li hov coj mej lug saib li no xwb, peb los maj mus tsev hab saib li no, saib mas xyov nej puas tseem yuav saib hab, tiam sis mas lam thaij ca xwb. Ces Nti qhov ncauj ntau mas ntshe pob tsuas muab yus nteg kaw no. Tus ntxim qab tshaj li os. Nws muaj nyob txhua nrho qhov txhia qhov chaw, nws tsis yog muaj ib qho no xwb. Koj ntsia qhov twg nws muaj tag nrho li. Qhov ntiaj ntiaj tej tej lawv yeej ntxeev dawb vog muab. Tseem tshaj qhov lawv yug na yom. Coob tshaj cov lawv cov pob ntses lawv yug. Kuv hais tias cov ntses ntses dawb tsis kuv tsis kheev pom rau ne, ntxim qab no ne. Ntses dawb na, ntses dawb thiab ntses dawb loj no na. Cov lais lais ho yog pas mooj na. Pas mooj. Lawv tias pas mooj, pas mooj ces cov no xwb. Nws yaim pob zeb xwb, cov no nws tsis noj dab tsi, nws yaim pob zeb xwb. Ces tsis muaj ib tug dej yuav muaj ntses npaum no li os, yog ntses thaj mab xaj na. Lub zos no zos dab tsi no? Lub zos no, lub zos no yog lub Phias Xiab Iab no. Mas hais mas ntses mas coob tshaj, mas cov thaij tsis pom. Yeej pom hab. Yog teeb cai saib yeej pom. Tus ntses no mas loj tshaj. Zoo li no xwb tag, tab sis mas ntses mas coob tshaj li. Thaij no los, thaij ntau ntshe tsis muaj lus hais. Thaum txiv hluas wb tuaj ces kuv pom ces kuv thuav nrhiav vas ntau xwb. Koj nqis kiag hauv ntag los? Ib pliag nce los nug Nplog, pliag kuv mam los pom daim paib no thiab kuv mam nce los nug Nplog ntag. No ntshe lawv yeej tsis noj tiag tiag li ho yom. Yog noj ntshe tsis npaum no li yom. Tab sis mas yog noj lawv tsis tsaus ntuj 2 moos 3 moos tag hmo lawv tuaj kab kiag moo no tib pliag xwb ces tshuaj khub lawm. Tab sis mas cas lawv ua tsis ua li ntawd ne yog? Lawv tus nom no yog nom dab tsi yog hais noog lus loj ne. Xam maj, koj saib xam maj muaj nyob txhua qhov chaw ntom nti li no xwb. Koj nqa kiag lub moo tuaj kab kiag no tid ces koj rov qab yaws kiag los xwb ces tshuaj khub lawm thiab na. Tej no yog nyob tej no ntshe yuav ua cov luam ntses no muag cuag luam yaj mab xwb. No yog lawv thaj mas ntxwv los? Rho neev tuaj yeej raug li os. Tseg kom neeg tuaj saib no, twb tsis muaj neeg tuaj saib li. Koj twb mus noog los? Peb pw no ib hmos ces tag kis ces peb laib ntses ntau muaj moo yom. Ib tag hmo. Cov loj loj ntawd mas tsis hais, cov me no xwb. Moo koib yom. Yog niag pas khaum xwb lawm yog ntses. Cov laim laim no nws yog pas khaum na, cov laim laim no yog pas moob. Pas moob kuv pom zoo nkaus tib tug ntev ntev na. Ntev ho qhov ncauj nyob sab hauv na. Qhov ncauj nyob sab hauv nws tsis noj tsis nws yaim pob zeb xwb nws cov quav thiab qab qab. Nws qhov nws ntxeev ntxeev yaim pob zeb yom. Kuv hais cov loj pem ntshe ib tug ntshe qab heev, tau noj dua na. Ntxim qab tshaj yom. Tus dej no, koj tus dej no ntws qhov twg los, yus puas mus lav kev laib ne? Kuv xav mas yeej muaj txhua na yom. Tus qhov twg los coob tiag tiag li, ntsiag muaj ib qho pem xwb. Nqe mus ti nkaus, tus hluas twb mus ti nkaus puag nrad los coob npaum no li. No ces yus mus ua liaj nram tej nrad los yus noj yeej laib mog. Kuv xav mas ntshe tsis muaj neeg hais tias tsis noj ho ntshe lawv yeej noj, tsis lawv nyiag noj thiab yom. Yog nws tsis ntxeev qab plab tsis pom thiab yom. Tsis ntxeev tsis pom thiab, ntxeev dawb vog dawb vog dawb vog li ntawd. Koj tuaj tshav ntuj kiag, tshav ntuj ziab kiag koj saib no nrad mas tawg pog pog xwb. Es lawv twb tsis cuab lub nrad thiab ne. Lub niag nrad li nrad tsis cas lawv cuab. Yog mas lub niag xyoob no. Lawv tsis cuab, lawv muab cuab nqis hav. Cov neeg tsis noj ntses lawv thiaj pub nyob lub zos no xwb ho. Txawv tshaj.